Ngempela sanibonani bhotani lo njani absheng makhosi thokozani qamaku dlondlo ezinkulu bayede bethunana ndiphinde ndabuya nandiva bandiphefumlela phezulwana akungamaqhina kule yadi yalomzi mntakabawo ndithi bahlala eqhineni so nje usuka kwenye indlu yakwenye unyuka amaqhina. And ke ngoku as you can see funa ndibambele kona because akho ndawo ingaxakekanga. But asikho lapho ndibuyile no part 2 guys. Ndifuna siqhubekeke sincokole ngalo mjolo. Because ndifumanisa indoba you will notice ke mna ke indoba izinto endithetha ngazo zizinto mostly from experience and from observation, you understand, and definitely research. Neso ndifumanisa indoba hayi manje sasokola singabantu abantu abadala, you understand, and ezinye izinto ndazifunda indoba ngekwelinye ixesha kukungazi nokunga-understand nokungaqonda phaa kuthi, you understand, because umjolo can abadlali xa besithi umjolo the pandemic because umjolo can drive you to depression. Ukubone izinto xa zingahambi kakuhle because there's emotions involved, ne? So izolo sithethe ngento ukuba umuntu onabantu abadala in fact nongenabantu abadala as such, but umuntu endingathula ixhanti lakokwabo uyakwazi ukhethelwa ngabantu abadala umuntu omakabeli iqabane lakhe. Ndathi izolo ixesha elinintsi into endiyifumanisileyo mna yinto ukuba abantu abadala kakuhle abathandi umjolo yiyona nto bangadibananga nayo ncam, bangadibaniselananga nayo, abayithandi ncam. Yeva ndisithi ke ngoku andiyazi uba ke ngoku bacinga safika njani kule mitshato singakhange siqale emjolweni. Masiqhubeke ke ngoku netopiki because izolo ndithi ne ngelinye ixesha iyakwazi ukwenzeka ukuthi kanti abantu abadala bakukhethela lo mntu wena ungaboniswa nto kuye kuba bona bebona ii-qualities ezithile kulo mntu ezinokuthi zifezekise. Remember, I think I once said in one of my previous videos where I said, if you think about it, ne, ubomi esibuphilayo, ne, kwa esizalweni sakho, I think I was talking about spiritual purpose, you understand. The city, every one of us has a spiritual purpose. Everyone is here for a reason, and it's unfortunate that some of us will leave this earth without ever finding out why they were here in the first place. And the city, your spiritual purpose is determined even before you are born. By the time you are conceived, kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yami yayiva kuhleliwe man, you understand. No one is here by coincidence, and your spiritual purpose is not by chance, and it is not your choice when you get here. It is something you agreed to, you understand, something your soul agreed to before you were conceived. You agree with your elder ancestors okay, this and that needs to be fixed, you understand, and then you agree with, okay, I'm willing to go back and be the person that will fix that. So by the time you come here, you have things to do, ne? As per your spiritual purpose, your soul purpose, or your soul agreement, your agreement with your ancestral spirits. So ufumanisa into ba ke ngoku ubuhlwele bakho buyayazi indima ekumele ba uyidlalile ebomini bakho, ne? Ngelinye ixesha it's either ufumanisa into bikhaya lakho alisekho sesidimeni, alisekho kwinqanaba elalikulo ngaphambili. Ufumanisa into ba umzekelo ninomnombo wobukhosi, but ubukhosi bathathwa ngendlela emnyama, you understand, okanye your forefathers, you understand, held high positions in society, and ngoku seningabantokazana nje, common people, commoners,
in the village ekuhlaleni andisathathelwe nto efumanisa uba ngobuhlole bunebango bunekhwele you understand bofuna ukubuyisela izinto esimweni uyayiva ke because I feel into yoba mna even ancestral spirits are competitive even in that land elalizwe singalaziyo bayakhompyutha man kwelozwe bakulo there are standards you understand quick classes naphayana ukubone so for us to relax apha ezantsi emhlabeni and not fight for you know igama lakokwenu you understand abayifuni lonto leyo so bafuna ngamaxesha onke sihlale siphakamisa igama lesiduko sakho okanye igama lefani yakho okanye igama lendlu kayihlomkhulu fumana into ba ke ngoku bathi bawujonga lo muntu wena uzijongele yena uqonda ba nalelami iphakade bathi ke bona ke akazukwazi ukukuncedisa ukuthi wenze lento sifuna thina uyenze le wawuvumelene nathi into obuzawufika emhlabeni ube so uba busy yiyo yeva bazayifumana ke ngoku indlela yokuniphazamisa uyeva kolo thando lwenu ukuthi lo muntu makashenxe ngoba banenjongo banomntu bona abafuna into baqwalasela uyayiva into banangu lo muntu sifuna thina sesivumelene ufumana into bavumelene uyeva nobuhlwele balomntu bamkhethileyo into bayi man unyana wenu ingathi angasinceda uyayiva ancedise lo mntwana wethu ekubuyiseleni izinto esimweni esithile uyeva so ke ngoku kuzanywana nawe into yoba mawude uyibone qha awuyiboni wena uyayibona ngelishwa ngelinye ixesha so uyawuzanywa ke uzanywe ufumanise into yoba lo wena uzithandela yena bamsuse ngendlela mnyama ufumanise into yoba niyaxabana akho nto intle uyeva nomuntu wakho nje espacini bekumandi uyeva kukuhle enivana but hey ndithi mina ngelinye ixesha ufumanisa uba even i-gender based violence ngelinye ixesha you'll find into yoba there's lack of spiritual balance your spirits are not connecting as a result ayenzi ukhona lungafunwayo komnye uyeva uba kade asuke bazayibona indlela into yoba makakufaka impama kube kanye ukuze uzosuka because kaloku umnake ndingilaa mntu ungasoze aqhatye impama ngempama yindoda ubomi ngekhe ndithi mina ngazange abethwa ngutata wam ndizobethwa yindoda ndibe sendiphinda ndiyahlala kuloo nto leyo you understand so bayandazi uba ndingumuntu onjani uyeva xa befuna besuse umntu amsho bangamthuma into impama nje benye ukuze kaloku ndikhawuleze ndibone into hey kufuneka eshenxile and I've mentioned before into yoba mna umzekelo umuntu ongafunwayo ecaleni kwam ndinethongo nje ndilazi into yoba once ndathonga ithongo like ndaboniswa eqwa yibag hayi jonga sendiyazi into yoba ngoku kusemandi uxwa ibag asikaxabani kusemandi sendiyazi into yoba itshayile akazulasta akuzuba kudala izaba khona into eyenzekayo sibeke ngoku bekufuneka uba siyohlukana ithi ke ngoku le nto lena banalomntu bafuna ukuthi akuncedise ekwakheni le nto okanye ekulungiseni le nto bona bafilisha into yoba idinga ukulungiswa uyayibo and ke ngoku ukubana ngaba kwenzekile uba nidibane ke ngoku nalo mntu bafunwa into bancakasane yidani nidibane ke ngokwenene nangokwenyaniso nithandane nibe ngabantu abathandanayo abafuni lamjolo abamfuni lamthandano bafuna nenza izinto ngendlela bafuna niqoshelisa izinto uyayiva hlobo loba oyindoda yena makalobole makaze ngaphambili alobole umzekelo basingamagqirha sobabini okanye uba mna ndiligqirha yena kalilo ke umhlambi makalobole ukwenzela into ukuba kuzokhawuleze kudityaniswe ubuhlwele ngoba otherwise njengoba sithandana uyeva okanye sitshatene
akutshadanga thina sodwa njengoba bengitshilo kuqala into ba ufumanisa into ba ubuhlwele bam nobuhlwele bakhe lo muntu bona sebekuhlela ibhunga linye baxoxa bavana yeva so batshatile lilonke ithi ke ngokulonto lekufuna kuhlanganiswe ubuhlwele because otherwise kuzaba khona ukudelana ibe ngathi ke ngoku ubuhlwele bendoda umzekelo buyazenzela lapha kum ubana ngapha akhange sidityaniswe ngokobuhlwele ubuhlwele bamulu always feel classed or undermined. You understand? Ukugwema lonto leyo kukuthi ke ngoku makuhlanganiswe ubuhlwele. Uba ayenzeki lonto leyo it's very likely into ba lo mtshato uchithakale because kaloku isisekelo asingiyo lendlela abantu abadala bona abafuna ngayo. Uyeva ifana nokuthandana nomuntu ngokumphiwe lidlozi lakho naye nelakhe ayavumelana kodwa ningade niyenze lento ifanelekileyo ufumanisa into ba umuntu wakho njengoba ethandana nawe and ukubona ubuyamthanda kodwa usephandle apho uphume ngena you understand usadla ungudlalane uyayiva ke ngoku okanye wena ke ngoku ungudla nguwe wena muntu ubhinqileyo nanku umuntu umfumene but usephandle apha wena kuqala lando iyakwazi into ba ikohlukanise nalomuntu bamkhethileyo bakuyeke ke ngoku uyeva into ezakwenzeka ke ngoku ifana yabona ifana negqirha eliqhele uvumisa la usela utywala angekho uchana umhlola ungaselanga utywala okanye ufune ukutshaye kuqala uyayiva nomuntu ke ngoku oziqhelise oziqhelise ukuhambelala uyayiva uqhelisa ubuhlwele bakho buzayifuna lanto you understand obubuhlwele bungcolileyo apha buzawuhlala buhleli nje bufuna lalwa uyayiva uthi ke ngoku wena kamngoku umuntu uligqirha ufumanisa into ba uligqirha elingazinzanga uyeva ungadulalwe okanye ulale nabakhwetha bakho uyayiva mandiyenze mfutshane ndizawuphinda ndibuye bendisatsho ke ndizama ukuthi kuni xa ningade nenze kufanelekileyo bayaphinde baniqhawule futhi uba mayiphele lento ngoba anide nifike kule point bafuna nifike kuyo bona abafuni iphelele emjolweni ubana ngaba banithandile into ba manithandaneni bafuna niyiqhube nise phambili camagu ndizawubuya.